Better Life, nere naretire iga iga amache mazuri, erinde omwana ominto twaroche ochandegete, omenyete ase abe, yaani omenyete ase yaani mwanyabanto atanyare kobera. Nkaira egetambo keria ekero naigwete amang'ana aywo, ngateba ng'a ng'aki, ntokobwata torigie nonye na akabati nonye na abere atato iga, tokonye omwana oyo ominto, nere anyare konyora better life. Iga abanto baminto igo mbobe? Abwo bagendererete gokonya nabarabwo enchera eyemo gose eyende, Kuringana buna naikire iga iga ekenyoro eke, ntobwate omochando narorire aa buna etaracha ya etaracha ya mogo ya mogote, etaracha eyio ya mogote, gaki etaracha eyio nigo ere embe mono, banto mbari goeta, teri goeteka, tebwenereti banto baete. Igo nare gosaba abagambi baminto, enyaro etaracha eyio onye monyemanyete, ere mache mazuri iga iga, gaki enyare korosigwa ase obwango mono, erinde tonyare gokonya abanto baito, banyare konyora better life. Rituko ria rero riabeire riabene mono, naende ri'engencho enene, Ase engencho y'omwana oyo iga Better Life, aroche ng'a mbuya, abara amo nabarai bande bakabwaterana, akonye omomura oyo okorokwa Ochogo. Amaene enyomba eye konya amenyete nembe, naende inche ngumeti ching'iti chiria chinchiri komoroma lakini amasaa aminge ocha arenge aramomena karaire. Omenyeire obogima obokong'u. Bono nabo nare gosaba ng'a egekone eke omwana oyo akorire, tiga Nyasaye amoseseni, amoseseni na efamiri yaye, na enka yabo yonsi. Nainwe abamura aba, nonye na eki akobaa egeke, omonto nare okengaine na echuang'a aria maate, o- okobapimera iga chierero, nonye na onde okanyuomete, tagora monyaire nyomba, gose agore esabuni. Yaani orengerereti ng'a igotienda, atinde tamaeti egiako eki kare koriegwa nyomba. Kwamanya naye ng'aki, onye kwanyora esiringi ikomi, isano tiga ndiere rindasi, isano ng'ire nyomba omokungu agore esabuni, gose bono tari bo? Eeh, ayio naro amasabo toganeti naende onye ndiri mwanche ebinyoro biaito biare koba ebiya bitabwati amaru, ense yonsi iyare kobwena. Gaki ngoakera mbuya mono omogambi gwankonyire egasi eye iga, gwankonyire ase anene sana ntare konyara gocha gokora. Gasi eye nare konyara gokora goetera, mochando nabwate orenge omonene nonya ama assistant namaete mochando nabwate, norenge oro, naende naroche. Goetera bono gwachete okarora amang'ana aywo buna arenge, infact nabo gwachete aa, nabarenge oo nabaminto, nabo kwagocha obokong'u ogoteba ng'a yaya bono tekonyarekana, goika ntake egetambo kero nkonye omwana oyo iga, gose omongwana oyo iga. Okanyora omwana, nabo kwagocha nabo twakorete ekwende. Bono rende, inche nkoiraneria ng'a mbuya mono ase gwankonyire, naende ogenderere gokonya asande.